Вӗсем пӑр ҫинче хӑйсене ирӗклӗн туяҫҫӗ, хоккейла та мӗн пӗчӗкрен выляҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫамрӑк пулсан та пысӑк ҫитӗнӳсем туса палӑраҫҫӗ. Сӑмах Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк хоккеистсем ҫинчен. Нумаях пулмасть вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри «Ылтӑн шайба» ӑмӑртуран ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Чемпионсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Хоккеистсен пӳлӗмӗнчен клюшка, щиток, краки сӑмахсем илтӗнеҫҫӗ. Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк спортсменсем хӑйсен юратнӑ тумне тӑхӑнаҫҫӗ иккен. Апла пулсан черетлӗ тренировкӑна хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче палӑрнипе алӑ усса лармалла мар, малаллах, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне талпӑнмалла теҫҫӗ вӗсем. Пушкӑрт Республикинчи Салават хулинчи хоккей ӑмӑртӑвӗсем питӗ хӗрӳ иртнӗ. Кунран-кун пирӗн хоккеистсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ ушкӑнсемпе тӗл пулнӑ. Телее, ӑнӑҫу яланах Чӑваш Республикин ушкӑнӗ енне йӑл кулнӑ. Ҫавӑнпах пӗр ҫухатмасӑр выляма пултарнӑ хастарсем. Командӑсем пурте хӑйсен шайӗпе, вӑйӗпе вӑйлӑ. Эпир пурӗ вылярӑмӑр ултӑ командӑпа. Вот Чӑваш Республики пӗрлештернӗ командинче ачасем кӑтартса пачӗҫ, что Раҫҫей шайӗнче ачасем пурте пӗр шайра ӑмӑртма пултараҫҫӗ, даже ҫӗнтерме те пултараҫҫӗ. Ял ачисем мӗн пӗчӗкрен пӑр ҫинче ҫирӗп, хӑюллӑн ярӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑййа юратнипе хоккей вылямалли лапама та хӑйсемех тасатса тӑраҫҫӗ. Кунта вӗсен тӑтӑшах тренировкӑсем иртеҫҫӗ. Разминка пуҫлатпӑр! Ҫапла, малтан шӑмшака ҫемҫетеҫҫӗ, кайран ятарлӑ хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ, унтан вара пӗр-пӗринпе шайба ҫапса выляҫҫӗ. Хальхи тренировкӑра ачасен кӑмӑлӗ савӑк пулни палӑрчӗ. Вылянӑ вӑхӑтра та вӗсем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене аса илеҫҫӗ. Финалта эпир Олимп командипе вылярӑмӑр. Ӗҫе эпир 2-1-пе ҫӗнтертӗмӗр. Хамӑр ҫӗнтерессе эпир шанманччӗ. Юлашки минутсенче эпир иккӗмӗш гола кӗртрӗмӗр. Вӑйӑ мӗнле шутпа вӗҫленесси хапхаҫӑран та чылай килет. Ҫавӑнпа Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекен Максим Салмин уйрӑмах ҫирӗп хатӗрленет. Вратарь пулмашкӑн реакци вӑйлӑ кирлӗ, вӑй кирлӗ, растяжка лайӑх кирлӗ. Пушкӑртра йывӑртарах пулчӗ тума. Шайбисем те хӑраттарчӗҫ ҫапнӑ чухне. Лайӑх выляҫҫӗ ачисем. Анчах хӗл кунӗсем хыҫа юлса пыраҫҫӗ, хоккеистсен пӑр лапамӗ те ирӗлӗ часах. Апла пулсан та кулянмаҫҫӗ спортсменсем. Ҫулла вӗсем футболла выляса хул-ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫывӑхри районсенчи пӑр керменӗсене каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков.